En Drinkwettstreit in alter Zeit von Karl Räder. Im Kloster Limburg unnerm Söller, do siehscht noch heit en Riesekeller. Der Keller, des sieht jeder ei, war do in alter Zeit fer Wei. Den Grumbeerkeller, Grumbeer hewwe, hot's sellemols jo noch gar net gewwe. Ja, ja, die fromme Klosterleit hen in de gute alte Zeit net bloß gebet un schä gsunge un mit'm Deiwel rumgerunge un Kunscht un Handwerk eigeführt un keusch gelebt, wie sich's gebührt. Sie hen, vorab die Herrn, die Große, ach gern de Pälzer Wei geblose. Un des als Kenner mit Gefühl, un zwar vum Beschte un recht viel. Un weil die Kloschterherre, die Schlaue, kä Zeit ghat hen fer Wei se baue, hen halt den Wei die Biergersleit em Kloster gschenkt in seller Zeit. So hen halt ach die Derkmer Bauere, die Leit, die dun em heit noch daure, jedes Johr drei Fuder Wei gelade un hen en uf die Limburg gfahre un hen den Wei, seit's em gedenkt, vun sich aus frei em Kloster gschenkt. Uf emol war, s kummt jetzt noch vor, so e recht mageres Traubejohr, un unser gute Derkmer Bauere hen gsat, sie deten's halt bedaure. Kurzum, es gäb des Johr halt ken Wei, un s Kloster misst sich schicke drein. Der Abt, der trummt jetzt uff un sägt: „Wei her, ich verlang mei Recht, so wie mer's hen vun jeher ghalte, un gibt's ken neie, schicke mer alde.“ „Was Recht?“, sahn jetzt die Derkmer trocke. „Herr Abt, mer meent, ihr seid meschugge, den Wei, den hämmer, seit's em denkt, eich bloß aus freie Sticke gschenkt, un weil ehr weisen uns die Zäh, do krien er iwwerhaupt kenner meh.“ Ihr liebe Leit, war des e Gschicht. Sellmols war noch kä Schiedsgericht. Sie liegen enanner in de Hoor, wohl manches liebe lange Johr. Do sägt vun Hatteburg de Graf: „Versöhnen eich doch, seid lieb un brav.“ De Graf war durch in alle Fächer un war berühmt als starker Zecher. „Ich mach eich“, sägt er, hot er gsat, „emol en Vorschlag, korz un grad. Ich lad de Abt vun Limburg ei zu em Drinkwettstreit mit Wei. Un wer's erscht borzelt un werd schlapp, der hot verlore, fertig, ab. Wann ich verlier, ich schwör's eich frei, stift ich fer Derkem all den Wei. Verliert de Abt, leischt er Verzicht. Un so braucht mer kä Gericht. Un dass es ken Streit gibt un Gewäsch, vun dem Turnier zahl ich die Zech.“ De Limburg-Abt schlägt ei un lacht: „Hopp, eiverstanne, abgemacht.“ De Abt war durch in alle Fächer un war berühmt als starker Zecher. Er schmunzelt, s Näsel tut em blinke: „Herr Graf, die Schlacht soll eich gedenke.“ Un samstags druff reit mit seim Tross de Abt ufs Hatteburger Schloss. S Tor rasselt uff mit Trummelklang, begrüßt de Graf ihn beim Empfang. Trotzdem mer sich vergifte kennt, wern Sprich gemacht un Kompliment. Uf die Art war's in alter Zeit, ufs Dippelche grad schun wie heit. De Graf kommt schlau em Abt entgehe, de Abt gibt kluch em Graf de Sege, dann nemmen se im Rittersaal s erscht ei e ordentlich Abendmahl. Hirschziemer, Brotwerscht, Wildsauschinke, dezwische werd ach eens getrunke, un so bereiten se sich klor uf ihren wichtige Wettstreit vor. Vum Derkmer Stadtrat wern in Gnade drei Mann als Zeuge eigelade. Die krien, ohne langes Gfackel, bloß Käsebrot un Rattegackel. Un jetzert fangen die zwee Ferschte de Wei aus Humpe a zu berschte. Un jedem macht sein Adjutant en Strich pro Humpe an die Wand. Mit Saurem hen se agfange, un schluckzessiv is es weitergange. Forscht, Krähöhl, Frohnhof, Feierberg, Benn, Hals un Schlamberg, Michelsberg, ihr Leit, hen die zwee Männer gsoffe. Die Aache sin ene iwwergeloffe. Die Dergmer Stadträt hen gemeent, so hot noch kenner je getönt. Un weil in vino veritas is noch un noch ihrn ganze Hass zum Vorschein kumme, klar un offe. Jetzt hen se sich in Roches gsoffe un hen enanner kerzegrad sich giftig spitz die Meenung gsat. Un weiter gsoff bis Mitternacht, die Stadträt hen sich schepp gelacht. De Schreiber dut sein Abt jetzt stumpe, ihr hen jetzt jeder 20 Humpe, de Graf, der wackelt schun wie doll. Jetzt gilt's, ich schenk de letschte voll. Jetzt stellt sich uf der fromme Zecher, hebt hoch den schwere Literbecher. Herr Graf, ich sprech als Ihr Gebieter, ihr seid besiegt, ich trink eich nieder. Ihr liwwern mer vun jetzt den Wei, ich kann noch stehe, sehen es ei. Dann setzt er a un ohne Paus blost er den ganze Humpe aus. Do werd er dormlich, bleich un rack un werkelt um als wie en Sack un schnarcht. De Abt erdauert em, die Stadträt schlagen Borzelbäm. De Graf hinkt, trinkt stolz sei Stümpel aus un eh er geht zum Saal enaus, do sägt er: Newe korz it zu em, hopp, laden en uf un fahren en heem. Dann winkt er noch de Stadträt zu un schluppt zu seiner Fra in Ruh. Do früh um 5, gar nit faul, do steiht de Graf schun uf sein Gaul un reit schun, nüchtern, ohne Gesse, uf Limburg niwwer in die Messe. Er schmunzelt schlau un denkt fer sich: Herr Abt, heit frieh erwisch ich dich. Statt am Altar liegst noch im Bett un schlofst dein Aff aus. Des werd nett. De Graf steiht in die Kloschterkerch un guckt un guckt ganz iwwerzwerch. Do vorne steht im Prachttalar de Abt ganz nüchtern am Altar. Un wie de Abt de Sege spricht, do macht de Graf e dummes Gsicht. Un noch de Kerch, am Frühstickstisch, do sägt de Abt zum Graf ganz frisch: Gell, hoscht gemeent, ich wär de Dumme? De Turmwart hot dich sehe kumme. Un wie de bischt geritte durch die Hecke, hot er sofort mich losse wecke. Ja, Freund, die Kerch is immer schlauer wie Ritter, Bürger un wie Bauer. Prost, Graf, de Palzwei, er leb hoch, den Wettkampf macht uns kenner noch. Doch ich halt Wort un füg mich nei un leischt Verzicht uf Dergmer Wei.